NATO välisministrite nii-öelda väga ühene ja selge hoiak oli see, et ollakse valmis nii-öelda NATO heidutust tugevdama siis ka Venemaaga piirnevates NATO liikmesriikides, arvestades muutunud Euroopa julguleku keskkonda ja sündmusi Ukrainas. Et selles kontekstis NATO Euroopa vägede ülemjuhatajal on selge ülesanne siis võimalikult ruttu tulla välja ka konkreetsete muudatuste ettepanekutega, mis siis puudutab NATO erinevate üksuste ja tegevuste liikumist ja paiknemist. Selles osas on kindlasti meile väga oluline Balti riikide õhukaitse tugevdamine, nagu teada on praeguseks juba terve rida NATO liikmesriike lubanud selleks lisajõudu ehk lisalennukeid. Suurbritannia, Prantsusmaa, Saksamaa, Taani, ka Portugal, Ameerika Ühendriigid. Osa nendest lennukitest Ameerika Ühendriikide omad on ju ka juba Šiauliais Leedus kohal. Ja selleks, et see õhukaitse oleks tõhusamalt siiski korraldatud, et selles kontekstis, kuna on vaja ka lisa baasi, siis me oleme välja pakkunud selle, et Ämari võiks olla siis ka lisabaas nende täiendavate NATO liikmesriikide lennukite tarvis, mis siis siia meie õhuruumi kontrollimiseks ja julguleku tagamiseks veel täiendavalt ka saadetakse. Aga nagu ka NATO siis Euroopa vägede ülemjuhataja ütles, et kõik need võimalikud arengud ja muudatused puudutavad nii vett, õhku kui maismaad, nii et selles osas lähtuvalt siis kollektiivkaitse põhimõttest ja nii-öelda heidutuspoliitikast, et need sammud astutakse.